Assalamualaikum teman-teman. Sudah 1 minggu ini Quinsa batuk-batuk terus. Padahal sudah rutin minum obat dari dokter, tetapi batuknya belum kunjung reda. Akhirnya saya berinisiatif membuat ramuan untuk meredakan batuk, yaitu kecap jeruk nipis. Cara membuatnya juga cukup mudah. Hanya 1 butir perasan jeruk nipis ditambahkan dengan 1 sendok kecap. Lalu aduk-aduk sampai tercampur rata. Ramuan kecap jeruk nipis ini diminumkan 3 kali sehari. Dan alhamdulillahnya setelah minum ramuan ini batuknya menjadi sedikit reda teman-teman. Silahkan dicoba teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum.